Welcome kuri ase VAC, Voice Against Corruption. Joakali pra huni thaki ase manu khan la khobor, Assam aro Nagaland major te olop situation eneka bia hoi ase koina etu huni thakishe. Hoile bi aji laga aro news sobse mon dukh aro moi mon bia pa laga news tu ki ase koishe koile tu, eneka ekta tai pra claim kura opor te ekta civilian etu ke Assam police khan pra ekdam mari di kena eneka jokhom kuri dia laga etu dikha time te mon te bishi pekhai kena etu kotha tu kun pra kobo na koina aji apni khan ke etu share kuri di ase. Kila moi video bana nai, kila moi video banai ase, moi kila situation ase, next time olai kena apni khan ke bhal pra samjhai dibo. Hoile bi aji etu la point te moi olop kotha kobole mon ase. Moi khan Naga manu khan, especially Mon district khan, Assam te depend hoina etia tak eneka thaki ase. Assam te huru muru choka te jagra olaise koile bi rasta bon. Chutu mutu kiba ase koile rasta bon. Kha loa laga problem Mon district te etu olai thaka toh hodai sal moi khan etu dikhi thake. Etu ke moi khan bear kuri na thake. Hoile bi upai na thaka innocent public khan alag option na thaka pra kina hoile bi Assam pra berabo lage, Assam te jabo lage. Nichu la pet palibo karne, nichu la kam karne bera laga ekta tai pra koi ase de civilian ekta ke police khan pra dhuri na mari ase koa tu ekdam mon te bekha la kotha ase. First te moi khan jani bole laga tu etu Assam hobi, Nagaland hobi, Naga manu moi khan bujibole bi, moi khan la opor te India Constitution, law and order bhal pra banai kena ase. VAC, Voice Against Corruption, moi etu la opor te koi thaka laga ase. Moi bhal ase, tai bia ase, individual personal target kurina etu kotha eneka koa laga eku nai. Hoile bi aji nisna eneka incident dikha time te dukh eneka nohobo karne, law and order nichu la hat te na thuribo karne, sob moikhan law and order la niche te thaka ase. Etu hi moi share kuri thaka ase. Aji eneka kun brother, moi laga asal koke bhai tu nohoi, hoile bi moi ke mon bishi bekhai ase. Eneka manu ke mara nisna bi nohoi na, kutta janwar ne mara nisna daki olai dikha tu mon bishi bekhai. Tai ekta criminal ase koise koile bi, tai bia manu ase koise koile bi, ekta law thake. Criminal ke kina treat kuribo lage, etu thake. Hoile bi aji laga tu limit cross kuri kena public ke na mara tu, etu opor te ki bhabe? Aru etu opor te justice etu pabo lage na nalage? Hodai eneka public safety karne, public future karne, public leader khan NGOs pra lead kuri kena bishi moi khan banai na ase. Eneka public khan safety nai koise koile, aji kali major te kunba Dimapur Kohima te hoile bi, hospital te hoile bi, ajikali exams olai kena result admission lobole time ase, aha joa kuribo koa khan bi tension, etu khan bi bhoi. Eneka public ke safety feel nokore. Moi khan opor te kam kura laga leaders khan ki kuri ase? Etu opor te keneka action lobole ase? Etu opor te justice pabo na nai? Etu opor te moi khan bhabna kuribo lage na nalage? Aro kiman din, kiman sal, kiman century moi khan Naga manu khan jhagra kuribole la kotha koa nohoi de. Kiman din eneka manu khan la mar khai kena, manu khan pra eneka torture kuri na, humiliate kuri kena, discriminate kuri kena, kiman din thakibo? Aro eneka koa time te poila bi moi koi kena aha laga ase. Etia by chance ena situation ahise koile, eneka nohobo karne moi khan nichu jaga te ki eku available ase na nai? Rasta ase na nai? Alag institution ase na nai? Alag business establishment ase na nai? Iman moi khan Naga manu khan, moi khan especially Konyak manu khan ki kuri ase? Moi khan la leaders khan etu opor te sai na nasai? Ekta public leader hoa laga tu nichor kam na kuri kena public karne kam kuri utha laga ase. Public khan biswas kuri kena public khan pra uthai dia laga ase. Aro etu kotha koise koile bia pabo. Kun manu public leader ase, apni khan nijor family pala bi, Public la safety karne, public la leader nam de koina, apni khan bi eneka family pali thaki tu, apni khan bi eneka khai thaki tu. Aru public khan etu ke eku mon dukh nai tu. Kile mane apni khan jinda thakise koile, apni khan para protection dise koile, public khan tu moikhan safety hobo koina feel kuri tu. Hoile bi etia tak moikhan leaders khan etu opor kam kura dikhi na na dikhi? Hodai public ek chutu mutu hoile bi, ek bar bi public khan ke judgment dia la dikhise? Dikha nai. Etu la situation de ase. Etia bi Foothill Road bonabole la kotha koi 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 kena etia suru hoa laga bi dikhise. Aru etu rasta bi bhal para bonabole lage na nalage? Aru etu rasta bi moikhan eneka manu khan laga discrimination, humiliation eneka napabo karne, moikhan niju mati te, moikhan niju jaga te berabole eneka khan available kuri dibole bhabna kuri na nakuri? Na etu opor te bi niju leader thaka time te olop kamai lobo koina ena kurise koise koile toh, moikhan Naga khan toh, moikhan Konyak khan toh aji nisna manu khan laga thing niche te moikhan ena thakibole ase. Etu karne sob public khan, sob leaders khan, likha pura manu khan, moikhan ketia bi law and order niju la hath te nalobo. Hoile bi kila right ase, moikhan etu opor te step by step procedure hisab te moikhan etu opor te question kuribo lage, etu opor te moikhan question raise kuribo lage, etu opor te moikhan kam kuribo lage. Kile mane Assam bi hobi, Nagaland bi hobi, public dukhiya manu bi hobi, dhun manu bi hobi, India ekta democratic country le moikhan ke law and order protect kuri kena ase, equal freedom pabo karne. Etu tu moi para koa nohoi, India la constitution te likhi kena ase. Etu karne aji bi manu ke moi target kura nohoi, etu para jhagra olabi la kotha nohoi. Ki ase, public khan moikhan tu procedure hisab te moikhan laga leaders khan ke approach kuribo, kila judgment pabole ase, moikhan ke dibi koina tain ke approach kuribo. Etu khobor tu ekjon ekjon ke share kuri kena, ekjon ekjon ke bhal bhal kotha koi kena, moikhan ekjon ekjon eneka hoise koile he, moikhan ena hobo de koina. Aji la incident, moi video na banai na bishi din thakise, mon dukh, moi la personal problem pra. Hoile bi aji la incident moi la mon ke bishi touch kurise. Aru aji la incident tu huru muru la cheez nohoi, bishi time jai ja laga. Etu time pra hi moikhan bhabna nokuri thaka pra, etu time pra hi moikhan pagla thaka pra, eneka. Aru aji hoa tu first time nohoi, eneka hoi thake koina. Aru next time nohobo karne, relation bhal thakibo karne, aru moikhan law and order protect kuri kena, aru public khan bi ekta democratic country ke thaka tu ekta freedom aru ekta protection feel kuribo karne bhabna kuribo lage koina etu share kuri dia ase. Koa time te galti thakise koile apni khan moike maaf kuri dibi, aro correction ase koile toh apni khan etu ke correct kurina comment se kuri dibi de koina aji apni khan ke etu emergency hoile bi moi la mon dukh share kuri dibo koina ene aha laga ase. Thank you all.